Haino hai lamsok phiro Somir Journalist Official o khabani takhuk bukhuk song o jorao bwskango TTAADC election no twinai borok jeswk panda kator kaisa khlaio, arono kok kaisa sao, a kokno rekewi kok sawi teisa kok phirok laio, abo haino wnglai tongmani rajniti. O jorao buini netarokni kokno saya tini, tini tong kosong lukurokni kokno ang sanai, tong kosong luku wngwi ang bo ani bwkhani kokno tini kaisa sanai. Tinini kok point wngkha, tabukni je topic wngkha je tabuk bwskango jekunu party TTAADC area jehetu ST rokni a jagao kwbangma borokni dabi jemon tongo, abo haino o khebo nangmani ani sak baithang uansukmani bo haino oro o belai khe uansugwi candidate rwthai abo haino wngwi bachai phaikha o jora. Tamni hinba norok saimankha salkiya swkang Bisramganj o bo haino aroni sikla rok naio local ni borok no candidate rwnani wngthung hwnwi, tai borok jukti bo saka local ni borok hwnkhe local ni somosya saimano, local ni borok tongkha hwnkhe local ni borok rokni kwbangma samung humung tongo, borok bai sawi nai khati laio, maya nang laio. Phiyaba o phatarni borokno buini constituency o vote bachari rikha hwnkhe a local ni borokni jwngjalrokno amswk kha bai nasikya, jeswk a amchaini lukurokni borokrok nasikmani. Abo hai khaino norok o swkang Debbarma songrok borok public wngwi nai samani yagulo tini teisa haino hai Khumulwng amchaio bo haino a amchaini chakra khoroksa Uttom Debbarma mungwi bo bo haino naikha borokni amchaio eba Khumulwng amchaio tabuk jortwi khoroksa bo MDC, khoroksa bo MLA, khoroksa bo montri EM kwrwi kho. Aboni bagwi bwskangni ADC election o jeske phano Khumulwng amchaini eba nijoswo constituency ni borokno rwnani wngthung ekta seat bubagrani thani o sankha Uttom Debbarma song. Hwnkhe obono puila naipaigradi ani Somir Journalist Official o lukurokni demand tamo wnglai tongkha. Chwng le bimari borok bole. Kono somoi thangna khe bo gari manya. Gari manya ba lama hamya. Rasta hamya ta. Tom tom phachi phaiya. Phaiya, sino yango lama hamya. Ano chwng tak boyos kom thanga bura sai kha. Himna ta hospital thana se okni manglai yang khe. Abo la sikri, ha. Abo chaya. Thona tai tai tam khlai nai. Sino ni ni sak baithang bachana bagwi to kok sajak ya bole. Jesa local nango ang discuss khaina ang khai ang sanai samno rwnai samno ang to sai mamle oro bor bo kam bo hamya. Ang ulo samno rwnai san di o khai ang rwnai ta. Chinoro ko Jagdish tongo, ko Swapna tongo, borok to chin vote mani bor pass khai kana bole. Ha, sai nai khele koto kisu sai nai kya, hai ba hai hai. School bhorti khaini bonjo se manya. School bhorti khaini bonjo se sujug, tin bar chithi ri nai kya ekorok no. Omo kaisa ya. Riya, kwma kha bahai. Apni ma chaya. Para kisa हम भिक्षा करता है, ये बुबा का पास हम लोग एक टिकट चाहिए, डुंगमाली खुमुलुंग में एक टिकट दे दो। या, अरे, हम पूछता है, हम लोग को एक टिकट दे दो, खुमुलुंग के लिए एक ticket, local, local लड़ेगा यहाँ पर। मतलब वो बहुत खलाई देता हूँ, खलाई अपन कैसा? कौन से जगह लड़ेगा? पेकाउजला, जोमोजोनो, ऐसे जगह में लड़ेगा। आप टिकट दे दो, बुबग्रा। Sob jaga tongo, mo to ikin oro ADC o kwrwi bile. মারনাই chwngno। কেন দিতেন না? বহুত ভুগছি আমরা, রাজনীতি করে বহুত ভুগছি, কষ্ট পাইছি, কিছু পাইছি, কিন্তু ফল পাইলো না, কিছু ফল পাইলো না। আমি জানি এখানে যারা ইয়ে আছে, তারা তো এখন গাও লাগে না। Kisa rok kisa, kisa tongphuru kisa khalai ka chesta khalai ma bor bon thang pai ha ke ba kebo nai kini. Khakchi nangnai kwrwi, oro minister kwrwi, MLA kwrwi, okro nai chini Dungmali, ogo aile headquarter, ADC headquarter. Obo wngkha ADC headquarter chini o Khumulwng kha. Aro se masa mano MLA bo kwrwi, minister bo kwrwi, kusu bo kwrwi. Aisa ani o kagoj phunukna da, ang je bubagra rwma kagoj khe phunukna da. Kagoj. Hinkhe khabani tate bukhuk song norok khwna khwna nijini local ni borok ya khe borok ya. Ta keha jaga constituency o bachawi phan rwle rwjak kha, kintu a local ni borok ni kokno khe khwna se naliya, khwna se naliya. Emonki lama swnamna nangma rok bo sawi khe khwna liya. Sadharanto school o admission khlaina bagwi nini kisa permission nango, abo sudu khlai maliya, abo hai dukhu nangjak. Hinkhe tabuk tei kaisa kotor kok tisa laio kha tini TSF Press Club o press meet khaimani bisingtwi je TTAADC constituency ni 30 ta seat hinwi hinjak phano kainwi hinkha hinkhe je Rajyapal sao bono ma bachanai, tai tinta hinkhe unreserved. Mane no abo reserve khaijaya, ST, SC, OBC, jekunu borok bachai mano. Abo hai o tong halogo tam khlai thangnai rogo to je o pura complete seat batai thangkhe tamo CPIM rokni jorao khe borok bebakno tinta unreserved seat o general borok rokno eba wanjwi bosongni lukurokno vote bacharo. Phiyaba tini TSF hwnkhe dabi khlaikha o tinta unreserved seat o ST borokno no vote ma bacha rwnai, aro wngwi mano Mog, Chakma, Riyang jeswk paithak, kintu ST community na nangnai, tamni hwnba o TTAADC wngkha tribals rokni khatijak jaga, oro o wanjwi rokno rwkha hwnkhe borok o hani culture bo bujiya, o hani tomung chamung, o borok tamo nai abo bo bujiya, abagwi a tinta unreserved seat o bo ST no no bo candidate rwnani bagwi joto political party, CPM, Congress, BJP, nini Tipra Motha, regional joto no no saka, aro wanjwi bosongno seat ta bacha rwdi, tamni hinba ST eba ADC no develop khlaina hwnkhe o ADC ni borokni, o ADC ni bosongni lukurokni bwkhaktwino sombob hwnwi borokni dabi. TTAADC swlajakmani no chini borokni bagwi. Tabok chini question omono tongnai. Chini borokno se protect khaigani hinkhe, oro buini borokno royagwino chini indigenous borokno no jepho political party roma kha hinkhe jotoni bagwino hanai. Tani hwnle khorang tisa kha hinkhe bo chini borokno tisanai chini borokni bagwi. Boni bagwi political party rok omo uansuk thai, omono cherwi naithai. And TSF chwng omono strongly chwng oppose khaigwi. Jodi borok omthai khe candidate bwskangni salo rogo thang tongkha hwnkhe TSF omono chwng strongly oppose khaigwi. Tabuk chwng nugwi mankha kwbangma ADC area bo exclude khaijak chini ADC area ni. So TSF chwng omono bo chwng uansugwi naikha, jotono include wngkha wngthung hwnwi chwng bono bo chwng salaikha. Boni bagwi chwng appeal khainai jotono, tei chwng ma bujinai as a indigenous community, chwng omono cherwi naithai. Tani hwnle kaitha seat Dasda Kanchanpur, Machmara tei Monu Soilengta. O kaitha seat unreserved. So ADC election ganagwi tongo. So chwng TSF omono chwng cherwi nagwi tongo. CPIM ni chwng nukha, aro chwng chini borokni candidate list chwng nukliya. So we strongly condemn that also. Hai phano alko political party rok borok bo uansuk wngthung. Hai khe chwng TSF chwng omono chwng appeal khaigwi and we strongly demand chwng TSF o je issue rokno chwng nainai and definitely chwng obo ta hwnai bwskangni salo wngya khe chwng omono twi chwng khorang tisanai. Tabuk ani bwkhani kokno sanani muchungma hwnkhe ao, obo belai important je candidate sainai rok, jekunu political party ni je candidate sainai rok belai khe kwkrwk wngthai, tamni hwnba o number one wngkha o amchaini lukurokni development ni kok. Tai kaisa kok ang sanani muchung sinai, obo hwnkhe full administration chaloknani bagwi nai, o je administration ni kwbangma department tongo, a department rokno bujijak borokno nangnai. Joto social work tangnai borok 100% samung sijak wngwi manya. Borok tai kaisa kok sajakma tongo, rajniti neta wngna bagwi kunu class kwrwi, kunu porijaknai college kwrwi hinwi. Aboni bagwino social work khlaikha hwnkhe no bebakno department saimanai abo hai wngya. Aboni bagwino ang hwnkhe borokni o kok khwnamani yagulo ma saka, ao wngthung, local ni borokno no candidate bacha rwthung, tai janija area ni borokni development, janija culture no twinai jatno wngthung, phiyaba 30 ta ble kom ya, ba 28 ta seat. A 28 ta seat ni bisingo ani naimung hwnkha hwnkhe, jesa khai phano administration chalogwi phaijak IAS, TCS, abo hai officer retired eba kebo jodi voluntary health, voluntary wngkha retirement phano najak wngthung, amo hai level, officer level ni borokno bo candidate rwnani nangthai. Tamni hwnba administration chaloknani nango, abo retired person wng mano, ang abo sakan saka. Ek. Number two wngkha advocate eba lawyer kaham rokno bo obo hai ko election o ma bacha rwthai, tamni hinba kaisa administration chalokna bagwi nai, je party ni decision ba government ni decision, administration ni decision na tini o law belai kheno nangsugo, law secretary to tongnai no, amno karwi bo o law department ni jodi naikolnai tongna khe chairman phano tongna nango, advisor board phano tongna nango, aroni borokno chairman khlai ri mano, kom se kom EM sannani bagwi nai borok kuthum glak, omo hai khe rwkha hwnkhe. Advocate rwkha, tai kaisa rwdi doctor, Health belai khe important. Chini ADC area to teibo se important. O health department rokno bo naikolna bagwi eba health ni EM khlaina bagwi eba health no teibo kuchuk beram ni khlaina bagwi nai bo khoroksa health department o samung khaijak ba khoroksa doctor wngya khe ba, abo hai doctor ni bisingo phano, professor wngjak phano wngkha bo, bo medical ni professor phano wngkha, medical ni administrative no twi sijak ahai phano wngkha, borokni bagwi chini ADC ni bagwi belai kaham wngnai. Abo medical tam sanai ang je koyekta saimani hinkha hwnkhe abono je administration no samung khlai phaijak, doctor, aboni pore advocate, abono karibo taisa, romnadi, student organization. Student organization ni bisingo bo khoroksa no sai rwkha hwnkhe belai no better wngnai. Abono karibo tai kaisa hwnkhe engineer. Tamni hwnba PWD department no naikolna bagwi khoroksa engineer ni kuchuk dokhota gwnang belai khe sijakna nango. Abo hai rokno jodi MDC ba EM wngwi tongkha hwnkhe administration no naikolna bagwi chini ADC ni kaham kheno profit wngnai. Abo no karwi tai social worker no to rwnai no rwnai, tai je agi MDC wngwi paijak, EM wngwi paijak, ba agi MLA wngwi paijak, borok to rwnai no rwnai, abo to common si. Senior citizen ni bisingo bo tongnani nango, retired person ni aro bo tongna nango, student ni aro bo tongna nango. Hai khe se kaisa society, kaisa porimondol srishti wngnai, kaisa kaham administration khlai mannai hinwi kha khlaio. Norok bahai wngjak lukurok, ani je tinini o topic no phunukmani yagulo o decision. Belai khe uansugwi, kwkrwk uansugwi, candidate rwthai, a kokno no sanani naima se, tai joto haparni borokno no naharya hwnwi phano, kom se kom administration chalok phaijak IAS, TCS rok, aboni pore advocate, doctor, engineer, tai school, tamo student organization, tai kubuni organization to abo to social work no wngwi thango, hwnkhe abo hai rokno jodi nai rwjak kha hwnkhe kha khlaio fulfill kaisa administration chalok thani o kebeng phaiglak, tamni hinba chwng twma CPM ni jora, twma ADC ni jora bo chwng administration ni kwbangma problem nukha, jemon chit fund. Chit fund company no Tripura o phainai rang khangwi tongkha, rang khangwi tongkha, bosor bosor khangwi tongkha. Educated borok laga aro kwlwgwi samung khai tongwi kha, othocho montri rok no, mukhyamantri rok no park rok udbodon khlai tongwi kha, oro trade license rok rwi samung khlai tongkha. Nini khaklao kasai nono ekhuri chai tongkha nini public no. Ekta no karon nini administration ni knowledge kwrwi. Abo bai public thwi tongo, public ni rang derao, public thwio. Hwnkhe abo hai rokno katina bagwi, obo hai administration kaham khlaina bagwi obo belai kheno dorkar. Tai amno karwi ADC rogo bo haino kwbangma chwng gondogol nugo, je chini administration rogo kwrwi kwrwi ni rang baio sorkar ni, kwrwi kwrwi ni case laga masa o, case fight khe bo lukurok rang bai ma khai tongkhe tamni jamela borokno bo jaga rwthai, abo se ani khe samung. Jotono hambai tinini pandani bagwi.